Nous vous saluons dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Mído gbe na mi le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. C'est encore un réel plaisir pour nous de vous retrouver et de partager avec vous la parole de Dieu. Eganye dzidzɔ manyagblɔ na mi bena míado go kple mi ye míama mawunya la kple mi. Alors sans plus tarder, je vais inviter le pasteur Ogbagan qui va vraiment prier pour cette circonstance. Míado gbe ɖa le ɣeyiɣia ta. Dziƒo Mawu fiamavɔ míetsɔ akpedatsɔ na wò. Míetsɔ ŋutiɔke tsɔ na wò elabena Aƒetɔ egaɖe mɔ be wò dɔla Aƒetɔ naƒo na todzinɔlawo abe dɔwɔnu le wò asi me le Aƒetɔ gazẽ bena todzinɔla si me woase woƒe gbe le Aƒetɔ woatrɔ le woƒe nɔnɔmewo me. Aƒetɔ ne nya do go le Aƒetɔ ne aɖɔ wo ɖo Aƒetɔ wòaɖɔ wo ɖo ne agbe nya na wo agbe nya na wo ne woahe wo atsɔ va dzimetɔtrɔ gbɔ ahe wo va dzimetɔtrɔ gbɔ. Wò gbɔgbɔ kɔkɔe Aƒetɔ ne ƒoe ɖe wo nu ne woatsɔ ŋutiɔke tsɔ na wò ɖeka le Yesu ƒe ŋkɔ mído gbe ɖa le. Amen amen. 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 Alors, nous trouvons le texte du jour dans Actes des Apôtres, chapitre 17, versets 19 à 23. Ke míakpɔ egbe ƒe mawunya le apostolowo ƒe dɔwɔwɔ ta 90 xexlẽme 88 va yi ɖe 23. Actes des Apôtres, chapitre 17, versets 19 à 23. Dɔwɔƒe agbalẽ ta 90 xexlẽme 88 va yi ɖe 23. Alors, ils le prirent et le menèrent à l'Aréopage en disant: Pourrions-nous savoir quelle est cette nouvelle doctrine que tu enseignes? Car tu nous fais entendre des choses étranges. Nous voudrions donc savoir ce que cela peut être. Or, tous les Athéniens et les étrangers demeurant à Athènes ne passaient leur temps qu'à dire ou à écouter des nouvelles. Paul, debout au milieu de l'Aréopage, dit: Hommes athéniens, je vous trouve à tous égards extrêmement religieux, car en parcourant votre ville et en considérant les objets de votre dévotion, j'ai même découvert un autel avec cette inscription: à un Dieu inconnu. Ce que vous révérez sans le connaître, c'est ce que je vous annonce. Amen. Amen. Dɔwɔƒe agbalẽ ta 90 xexlẽme 88 yi ɖe 23. Ele bena eye wolée hekplɔ yi ʋɔnudrɔ̃ƒe si woyɔna be Areopago la hegblɔ bena ɖe míate ŋu anya nu si nufiafia yeye sia si ŋuti nèle nu ƒom le na mí le la nye mahã, elabena ena míaƒe towo se nya yeye si womese kpɔ o. Azɔ míele didim be míanya nu si gɔ̃ nu siawo nye. Ke Atenetɔwo katã kple amedzro siwo le afi ma la, womekpɔa vovo na nu bubu ɖeke wɔwɔ o negbe na nya yeye gbɔgblɔ alo esese ko. Eye esi Paulo le tsitre ɖe Areopago la titina la, egblɔ bena, Mi Atene ŋutsuwo, mekpɔ bena le nu sia nu me la mievɔ̃a Mawuwo ŋutɔ. Elabena esi metsa le dua me eye mekpɔ miaƒe nusubɔsubɔwo ɖa la, mekpɔ mlekpuia ɖe hã si dzi woŋlɔ ɖo bena, Mawu si womenya o la tɔe. Azɔ nu si mienya o hafi miele esubɔm la, eya ke gblɔm mele le mia fiam. Amen. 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 Quel Dieu adores-tu? Mawu ka ƒomevi subɔm nèle mahã? Quel Dieu adores-tu? Mawu ka gɔ̃ subɔm nèle? Je donne ce thème parce qu'il est possible qu'on adore aujourd'hui plusieurs dieux. Mena tanya nuxexlẽa elabe egbe ate ŋu va me be amewo le subɔ Mawu vovovowo. Cependant, le véritable, il y a un qui est le véritable que nous devons adorer. Vɔ le Mawu vovovo mɔ me la ke vavãtɔ ɖe li wòle be míɖo la subɔ. Alors, je vais vous amener à ce vrai Dieu. Medi makplɔ mi ava Mawu subɔ Mawu gbagbe ma gbɔ. Alors, il s'agit d'une cette histoire que nous venons de lire concerne Paul qui a amené un peuple, le peuple athénien à découvrir le véritable Dieu. Ke ŋutinya míexlẽ la ƒo nu ku ɖe Paulo ŋu ame yi ne yi Atenia dume eye wòdi be yeaƒo na wo. Dans ce voyage missionnaire, Eye le esime woyi be dɔgbe mɔzɔzɔ ƒe dɔgbe yi la, il était arrivé dans un milieu, dans une ville qu'on appelle Athènes. Eva ɖo du aɖe me si woyɔ be Atenia. Arrivé là-bas, il avait un esprit exaspéré en observant la ville qui était livrée aux idoles. Ke le esi me va ɖo dua me la, eke kpɔ subɔsubɔ vovovowo eye wonye legbawo le dua me. Alors, arrivé dans la ville, il discutait donc dans les synagogues avec les Juifs et ceux qui adoraient le vrai Dieu, ainsi qu'avec ceux qu'il rencontre chaque jour sur la place publique. Ke le esi me va ɖo teƒe ma la, va ɖo ƒuƒoƒea me la, ekpɔ Yudatɔwo kpakple bubuwo eye wole wo katã la woƒo ƒu le subɔ. C'est une ville qui regorgeait des philosophes, Eye edu ma me la, ate ŋu kpɔ dzɔdzɔmenunyalawo katã ceux li. Qu'on appelle les philosophes épicuriens, les stoïciens, ils sont très nombreux dans cette ville. Eye ame yawo wotso edu vovovowo me eye wona ŋkɔwo epikuriotɔwo kpakple sketɔwo wo katã wonɔ du ma me. Et ils venaient s'entretenir avec Paul et ils disaient ceci. Abe nunyalawo nene la, wo katã wova ɖo adze kple Paulo eye woƒo anu ale. Il disait: que peut-il bien vouloir dire, ce discoureur, quand il s'adressait à Paul? Eye le esime wodza ƒo na Paul la gblɔ bena le wo nya gbogbo gblɔgblɔ me le nu ka tutu edzi be yeagblɔ. Alors, il se moquait de lui de cette manière. Eye nɔnɔme la nya ne gblɔ la wodza ɖu fem le Paul ŋuti. L'expression discoureur qu'il a utilisée pour nommer Paul, cela a un sens de quelqu'un, un ramasseur de graines. C'est-à-dire que c'est quelqu'un, un vulgaire. Ke nyawo dzi be woagblɔ ne wotsɔ le ɖu fe le ŋuti gblɔ bena o nya gbogbo mɔ gbɔgblɔ la ne míaɖe gɔme la ele be wole gblɔ ame ne tsana nukuiwo alo nɔnɔme ɖewo yiwo mele teƒe o wodzi woatsɔ ɖu fe le C'est ŋuti. Un parasite. Eye wokpɔ bena ame ne nɔ agbe ɖe ame bubu ƒe agbenɔnu. Bref, il utilisait des expressions argotiques, des expressions ironiques pour dénigrer la personnalité de Paul. Eye wokpɔ Paul kaka efeŋuɖunya ka yi agblɔ kaka tsɔ ɖu fe le ŋuti wosa nyagbe mawo. Parce que pour eux, Paul est venu avec un Dieu étranger lequel ils ne connaissaient pas. Elabe Paul va kple mawu dutatɔ alo duta mawu ɖe yi no yewo mese kpɔ o. Parce que ce peuple était extrêmement adorateur. Elabe dukɔ ya la wonye subɔlawo vavã. Et alors, il se disait qu'il connaissait presque tous les dieux de ce monde et il les adorait. Eye wogblɔ bena mawu katã le xexea me yewo dzesi wo yewo esubɔm yewo le. C'est pourquoi lorsque Paul est arrivé à Athènes et donne et prêchait un message qui est différent, un message qui est centré sur Jésus et sa résurrection, ils sont surpris de comprendre, de voir qu'il y a un autre Dieu que eux, ils ne connaissaient pas. Ke le esime Paul va eye wole enya bubu gblɔm eye nya ne gblɔm wole la ke wokpɔ do dzesi be enya eto vovo eye ele ƒo nu ku ɖe Yesu aɖe ŋuti Yesu aɖe ne tsitre eye alo nya gbɔgblɔ katã etɔ te ɖe Yesu ne tsitre la ŋuti. Je vais profiter plutôt de l'occasion pour vous dire que le véritable message de tous les évangélistes, de tous les pasteurs, doit se centrer sur Jésus. Mawɔ kpɔtɔtɔ vi ɖe teƒe ya awɔ yɔyɔ na nyanyui gbeƒãɖelawo pastɔwo katã bena ne woagblɔ mawu nya la enya la ne tɔ te ɖe Yesu Kristo dzi. Le message qui diffère de celui que Jésus, c'est le message centré sur autre chose à part Jésus, n'est pas évangile. Ke aƒo nu ƒu agblɔ be le nyanyui gblɔm lo enya ɖe ato vovo eye wòato vovo na nya ne atɔ te ɖe Yesu dzia wova yɔe be nyanyui gblɔla. Les vrais adorateurs, les vrais évangélistes, les vrais pasteurs doivent prêcher que Jésus-Christ de Nazareth. Pastor vavawo nyagblɔla vavawo la ne woaƒo nu la ke woagblɔ nyanyui wo dza gblɔ la gblɔ nyanyui ne atɔ te ɖe Yesu dzi. Alors, c'est donc quand Paul prêchait il donnait une prédication qui était bien centrée sur Jésus, alors eux, ils sont surpris d'entendre le nom de Jésus dans ses bouches. Eye le esime Paul le nya gblɔm la enya la tɔ te ɖe Yesu Kristo dzi ŋuti tutu eye enya ewɔ mo ya na wo bena enya ma to vovo na nu yi wo se Et la. Alors, ils vinrent et le prendre, ils viennent prendre Paul et le conduire dans un endroit qu'on appelle Aréopage. Ke le esime wole alia la wokpɔe la kpɔ. Wova abu ŋkume nɛ eye wokplɔe kaka tsɔ yi ɖe teƒe aɖe woyɔ be Aeropago. Aréopage. Aeropago. Aréopage, c'est la cour suprême d'Athènes. Eye ne wogblɔ be Aeropago enua le dzɔ ɖe dzo kaka wokplɔe ɖe teƒe ma la, enye ʋɔnudrɔ̃ƒe gã aɖe ne wobe nya dzɔ ɖe dzo kɔ kplɔe fi ma fi wodza ɖo kodzo gã nɔ le. Là se réunissaient aussi les hommes d'État et les savants pour s'entretenir ensemble. Eye afi ma la, ne eva ɖo teƒe ma la, nunyala gãwo, amewo nye se sewɔla ame senyala gãwo la, fi ma ya do go wo Je le. dirais, c'est la cour des grands. Eye míagblɔ bena afi yiwo ne nye kodzoɖola gãtɔwo ƒe Et quand teƒe. ils l'ont conduit là-bas, il lui disait ceci. Eye wokplɔe tsɔ yi ɖe kodzoɖoƒe gã ma la, wogblɔ nɛ be. Pouvons-nous savoir quel est cet enseignement nouveau que tu nous proposes? Eye wode gbe tsi me le nya me bena ɖe ate ŋu ɖe nu yi ne gblɔe le na mí ate ɖe gɔme na mí nyuie Et ɖea. Paul a profité de l'occasion pour prêcher encore Jésus de Ke nye Nazareth. mɔnukpɔkpɔ na Paulo bena wòaɖe gbeƒã ku ɖe Yesu Kristo ŋuti na wo. Alors son intervention va être centrée sur deux axes. Eye eƒe nyagbɔgblɔ alo nyanuɖeɖe la atɔ te ɖe ɖoƒe eve dzi. D'abord sur leur religiosité Eye gbãtɔ la aƒo nu ku ɖe woƒe subɔsubɔ nye et tɔnyenye ŋuti. Ensuite sur une invitation pour que chacun puisse venir à la vraie adoration. Eye akpa velia wɔ yɔyɔ na wo bena woava subɔsubɔ vavãtɔ gbɔ. Alors, je vais vous parler de leur religiosité. E gbã la míaƒo ƒu aku ɖe wobe tsɔtsi dede ŋuti alo wobe Ils subɔsubɔ ŋuti. Étaient extrêmement religieux. Wonye amewo ne tsɔtsi kpe wonye alo subɔsubɔ eye subɔlawo nye. Et Paul va utiliser une sagesse divine, une habileté, une politesse pour s'adresser à ces personnes. Eye le esime Paulo aƒo nu ƒo na wo la, eƒo nu ƒo kple Mawu ƒe nunya kple amebubutɔ eye wòtsɔ ɖe nya nu na wo. D'abord, il fait l'éloge de leur dévotion. Eye ale ne wo subɔna la ke ekafu wo le subɔsubɔ ya me. Il dit, vous, vous avez, leur dit-il, une telle crainte des dieux et que pour ne pas oublier un seul, vous avez même érigé dans votre ville un autel au Dieu inconnu. Ke mia ele gbɔgblɔ na wo bena nyawoa subɔla nyateƒetɔwo mi nye eye le mi wɔ mawu vovovo la mi va wɔ ɖea na ŋkɔe bena mawu si ŋkɔ womenya ŋkɔ na ya o. Parce qu'en parcourant la ville, Ele esime woɖi tsa le dua me katã il la. Voyait beaucoup de maisons ou bien de chambres sur lesquelles sont écrites, ou bien beaucoup de chambres où sont écrites les noms des dieux. Eye le esime wotsa edua katã me la kpɔ hũkpa vovovowo hũkpa ya leke woŋlɔ ya ɖe ŋkɔ be mawu ya tɔ ye ya mawu ya tsa tɔ ye ya eɖi tsa kpɔ katã godo va kpe. Et surprenant, ce qui est plus surprenant, c'est que ils ont tellement des dieux et ils se disaient même qu'ils ont presque tous les dieux et ils les ont construits. Chaque dieu se trouvait dans cette ville et ils se disaient, mais peut-être qu'il y a un qu'ils n'ont pas encore connu et ils ont même construit encore une autre chambre où ils ont mis dessus à un dieu inconnu. Ke le wobe dada me la woŋutɔ susui be yewoŋlɔ mawuwo kpata eye ne wowɔ vodu kpa ɖe la ke woyɔna ŋkɔe be vodu ya tɔ ye nye ya ŋkɔ ya ele si ŋkɔ ya ele si woŋlɔ ŋkɔ kpata vɔ woagblɔ be ɖohi ava nyi be yeaŋlɔ vodu ɖe ya be ŋkɔ alo mawu ɖe be nyikɔ be eya ta wotu xɔ aɖe eye wotu xɔ aɖe woŋlɔ edzi be eya ye nye mawu ɖe yi ne yewo menya o la tɔ. C'est quoi? Quelle est la caractéristique ou bien voilà, la caractéristique de la ville d'Athènes? Ke Atenia ŋutɔ ɖe dzedzeme ka ye míate atsɔ kafui? Alors, Athènes était une ville célèbre pour son acropole, c'est-à-dire ville haute par son art et contenant le principal temple de la cité. Ke ne míatsɔ akafu Atenia be dua la enye du ɖe ne nya ati kpakpa atsɔ ati atsɔ kpa nu alo awɔ naɖe ado atsa nɛ wòanya kpɔ la woxɔ ŋkɔ le nu ma wɔwɔ C'est me. La capitale de l'Attique à l'époque. Eye no be ŋutɔ Attique la ke míakpɔ be ne ebe du gã Atenia nye ebe du C'est du sia gã. L'un des États grecs le plus important. Eye ne míege ɖe Helatɔwo be dume la enye du aɖe ne xɔ ŋkɔ le Hela dume. Athènes était une ville brillante. Eye Atenia la enye du nene ne le kpɔe la nye du keklẽ. C'est la métropole des sciences, Enye dzɔdzɔmenunyɔ katã ƒe tatɔ. De la littérature, Eye nua gblɔ be nunya ŋutɔŋutɔ la eye afi ma ya kpɔe le. Des arts dans l'Antiquité. Eye le tsamatɔwo me la yakpɔ bena wonye amewo ne ɖu tu na nukpakpa la Alors, les ati akpa grands woɖu tu nɛ. Philosophes viennent d'Athènes. Eye nunyala gãwo la ne yakpɔe ahlẽ nuwo la yakpɔ bena wo katã wotso Atenia Ces alo wotso. Hela duto Ces du me. Temples, les temples qui sont construits par leur Dieu, restaient de magnifiques temples de la meilleure architecture grecque. Eye nu be kpɔ Hela dua ŋutɔ me la, yakpɔ be ʋukpa katã wowɔ la, wodo atsa no ale gbegbe be wonya kpɔ le amewo C'est la katã me. Résidence des philosophes. Eye fi ma nu be le dzi dzɔdzɔme nunyalawo la, fi ma yakpɔ wo Si le. Vous cherchez des grands orateurs au monde, Ne miakpɔ amewo ne ƒona nu ƒona amehawo la, des fi wo grands miakpɔ wo le. Sculpteurs du monde, Amewo ne kpana nu aɖo atsyɔ nua la, des fi wo miakpɔ wo le. Vrais peintres et des vrais peintres du monde, Amewo ne nu bo dza si aŋɔ ne nua ta nu la, fi ma miakpɔ wo le. C'est à Athènes que vous pouvez le trouver. Atenia ye miate ŋu kpɔ ame mɔ tɔgbi le. C'est un peuple très cultivé. Wonye dukɔ yi ne wode ŋkɔ le nunyanya me. Et de plus, ils étaient hautement spirituels. Eye le evelia la ke wonye amewo nɔna kpɔkpɔme ŋutɔ. Ils avaient une dévotion très élevée, Eye nu bo dza ƒo nuku ɖe mawunya ŋutia, wokɔkɔ le eme. Très développée en méditation. Eye nu bo dza de ŋugble le mawunya ŋuti la ke wonye amewo ne wobuna susu yina ŋgɔgbe. C'est un peuple au grand zèle. Enye amewo ne woƒe adawo la wodidi ɖe didiƒe. Voilà, quand Paul est rentré dans cette ville, Eye le esime Paulo va ɖo du ma me la, alors il pouvait observer que cette ville est extraordinaire. Ate ŋu kpɔ do dzesi be e via le edu ya la ke ele tɔxɛ ŋutɔ lo. C'est pourquoi Paul leur fit cette observation. Eya ŋuti Paulo dze agbagba eye wɔ dzesi do nu ya na wo. Oh, Athéniens, O Ateniatɔwo, je peux observer que vous êtes vraiment en toutes choses des hommes particulièrement religieux. Mate ŋu alé ŋku ɖe nua ŋuti be miawo la mi to vovo ne wogblɔ subɔsubɔ nya la mi to vovo ɖe ame Ils kpɔtɔeawo. Sont extrêmement religieux. O mi subɔna ŋutɔ vavã. Voilà, c'est là où je vais nous amener aujourd'hui. Afi ma me dzi ma kplɔ mia tsɔ va gbe. Vous savez, aujourd'hui, nous en comptons assez beaucoup de religieux. Mi nya egbea mi dzesi tɔtsi la gãgãgã o. Des gens qui sont simplement religieux. Amewo ne tsɔtsi kpowo yina. Des grands zèles, de grandes dévotions, hautement spirituels, Woawoe nye amewo ne dena ŋugble le Mawu ƒe nya ŋuti agblɔ bena aleke Mawu nya gblɔ ya. Très cultivés, Amewo ne wode ŋkɔ le nunya me. Des grands temples Amewo tu gbedoxɔ gãwo. Et d'autres choses que nous pouvons ajouter. Kpakple nu bubuwo ne mi die miate tsɔ kpe. Malheureusement, comme l'exemple d'Athènes, Vɔ le dzɔgbevɔtɔ abe Atenia ƒe kpɔɖeŋu nene ces la. Personnes, ces Athéniens n'adoraient pas le vrai Dieu. Ke Ateniatɔ la dzɔgbevɔtɔ alo nublanuitɔ la womesubɔ Mawu nyateƒetɔ. Ils n'adoraient pas le véritable. Nyateƒe Mawua womele ya subɔ Alors o. Paul, en les caressant, en caressant ces personnes dans le sens du poil, leur laissait subitement entendre que derrière leur innombrable idole se trouvaient même des esprits méchants. Ke le esime Paulo ali asi wo ŋuti vi le le ebe nyagbɔgblɔ me la va de dzesi bena ke nu ne ɣla ɖe gɔme nye bena vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ƒe gbɔgbɔ. Et alors Paul pouvait leur dire que écoutez, tous ces dieux que vous adorons, ce sont vraiment des vénérations à des démons. Ke mate ŋu agblɔ Paulo ate gblɔ na wo bena le subɔsubɔ katã me la ke mi tsɔ subɔsubɔa tsɔ le na gbɔgbɔ vɔ̃ ɖeɖe Vous koe. Savez, aujourd'hui, il y a beaucoup de religions. Mi kpɔa egbea subɔsubɔ teƒe vovovowo li. Nous trouvons beaucoup de religions dans la société. Le dukɔa me la míate alo hadome la míate kpɔ Mais à la subɔsubɔ vovovowo. Vérité, Vɔ nyateƒetɔ ɖe. tous n'adoraient pas vraiment, n'adorent pas le véritable. Kpata wole subɔ nyateƒe Mawu o. Eh bien, derrière eux, des esprits méchants. Eye le gogodo la ke míakpɔ gbɔgbɔ tra gbɔgbɔ vɔ̃ɖiwo. Derrière eux, c'est des vénérations des véritables démons. Woawoe nye amewo katã wosubɔna gbɔgbɔ vɔ̃wo. Jusqu'au point où des gens adorent un Dieu qu'ils ne connaissaient même pas. Va se ɖe esime amewo le subɔ Mawu yi ne womedze si ŋutɔ tsã o. Il adorait des dieux dans des cases. Wodzi subɔ Mawu le woƒe xɔwo me. C'est pourquoi Paul pouvait observer que c'est des temples qu'ils ont construits. Eye Paulo ate gblɔ bena wonye gbedoxɔ ko mietu da ɖi. Pour eux, leur Dieu doit se trouver dans les temples. Le wo tɔ mea ɖe míaƒe Mawu alo anɔ gbedoxɔ me ye. Oh frère, quel Dieu adorez-vous? Nɔvinye Mawu ka subɔm nèle? Est-ce que c'est Dieu que vous avez casé dans vos temples? Exɔ Mawu ma mietsɔ de miaƒe xɔ me ye subɔ Est-ce que c'est enye Dieu que Mawua. Vous avez casé dans vos temples? Eyiwo mi tu xɔ na le miaƒe gbedoxɔ mea ɖe Voilà, ye. Les Athéniens adoraient des dieux qu'ils ont casés dans les temples. Ɛ Ateniatɔwo la woatsa wo subɔ na Mawu ɖe ye ne wotsɔ da ɖe Ils le gbedoxɔ me. vénéraient tous les jours. Eye gbe sia gbe ɖa wole subɔ Et ye. ils ignoraient le véritable. Eye woŋlɔ be alo woda eye wonye nyateƒe Oh wote ƒu. Frère, notre Dieu ne se trouve pas dans les temples. Miabe Mawu, miaƒe Mawua ɖe, nɔvinye, mele gbedoxɔ ɖeɖe. Si vous le casez dans le temple, Ne mietsɔ de gbedoxɔ, mietsɔ tu xɔ ɖe le vous gbedoxɔ me, l'avez vraiment raté. Mi de ƒu xoxo vɔ. Quel Dieu adorez-vous? Mawu ka gɔn subɔ miele? Je vais vous parler de la nature du véritable Dieu. Maƒo nu kple dzedzeme ne le Mawu vavãtɔ Et vous inviter à venir à ce véritable eye Dieu. Mawɔ yɔyɔ be miava Mawu vavãtɔ ma gbɔ. Je ne sais pas, frère, Nyemenya, nɔvinye, quelle est l'image que tu as du véritable. Dzedzeme kae ne ɖo na Mawu nyateƒetɔ o? Quelle image as-tu du vrai Dieu? Nukpɔkpɔ kae ne ɖo na Mawu vavã o? Paul pouvait leur faire comprendre Paul la te ɖe nye agɔme na que wo be ce vrai Dieu Mawu vavã ɖe est un Dieu qui est créateur. Enye Mawu yi ne nye wɔla. Un Dieu qui a créé toutes choses. Mawu yi ne wɔ nuwo katã. C'est lui qui a créé le ciel. Eyae wɔ dziŋkusi. C'est lui qui a créé la terre. Eyae wɔ anyigba tsã. Frère, le Dieu et qui est le véritable, Mawu- c'est celui-là qui a créé les cieux et la terre. Mawu yi nye Mawu vavã ɖe enye Mawu yi ne wɔ dzigba kple anyigba. Il n'est pas créé par quelqu'un. Ma ame ɖe kpe wɔe o. Il n'est pas créé par un sage. Ma ba nunyala ɖe Il wɔe. N'est pas créé par la science. Menye dzɔdzɔmenunya ɖe na Mawu va le Le agbe o. véritable Dieu est caractérisé par la création. Dzedzeme ne woatsɔ na Mawu vavã la enye wɔla. Deux, Velia. Ce véritable Dieu n'habite point dans les temples qui sont faits par les mains humaines. Mawu vavã ma la menɔna gbedoxɔ me na amegbetɔwo tsɔ alɔsɔsɔ o. Parce qu'il est trop grand pour habiter les sanctions qui sont faites par des hommes. Elabena ekeke tsɔ kɔkɔeƒo katã amegbetɔwo ate Oh wɔ nɛ. Frère, O nɔvinye. Si vous le cachez dans les temples que vous avez construits No vous-même, be le ɣlɛ ɖe gbedoxɔ ɖe be kɔna ɖe dzie ne miɔ ŋutɔ mi tua ɖe. Que vous adorez seulement le dimanche matin, Eye ŋdi ka kpoe mi ɖe subɔ nɛ ɖe. En le méprisant ailleurs. Eye miate awɔe ɖe teƒe bubua. C'est-à-dire que ce Dieu véritable Eye Mawu n'est vavã pas ma dans le temple qui est construit par la main humaine. Menye gbe Mawu me ne ele afi ne wotsɔ amegbetɔ ƒe asi tɔ tu xɔa o. Il est trop grand pour rester dans les temples que vous avez construits. Ekeke tsɔ wu gbedoxɔ yi ne mietu. Et alors, si vous le cachez, vous le casez dans les temples qui sont construits par les mains, Ne wònye be mi va yi tsɔ da ɖe exɔ ɖe mi ŋutɔ mi tsɔ asi tsɔ tu le gbedoxɔ me pour la. L'adorer seulement les dimanches matins, Be kɔsiɖa ŋdi ke ko mi va yi subɔe la. Et les autres jours, vous l'abandonnez. Eye ŋkeke kpɔtɔewo la miada asi le ŋuti. Voilà, qu'est-ce que je vais vous dire? Nu ka me dzi ba gblɔ na mi tso nya ya me? Aujourd'hui, les gens sont vraiment adorateurs de Dieu le dimanche matin. Egbea amewo nye Mawu subɔla le kɔsiɖa gbe ɖeɖe kpo. C'est le symbole qu'ils ont juste gardé dans le temple et c'est là-bas seulement qu'ils l'adorent. Dzesie nye bena wotsɔ da ɖe gbedoxɔ me ɖeɖe kpo wobe xɔ ɖe gbedoxɔ kpo eye dima kɔsiɖa Quand gbe kpo ils va na. Sortent du temple, Eye ils ne vont wo do adorer go le d'autres gbedoxɔ la choses. wogasubɔ nu bubu. Oui, quand tu rentres dans l'église, Ne be ge ɖe gbedoxɔ me ɖe. Tu adores ce Dieu que tu as casé là-bas. Ele subɔ Mawu yi ne ŋutɔ eɣla ɖe Mais teƒe ma. Quand tu sors, tu adores d'autres dieux. Vɔ ne be trɔ do go ɖe ye fe subɔna Mawu bubu. Sachez-le aujourd'hui que le véritable Dieu n'est pas casé dans les chambres. Minye gbe bena ɖe Mawu vavã ɖe menye bena wowɔe ɣlɛ ɖe gbedoxɔ ɖe me Il koe n'est o. pas casé dans un temple. Womeve tu xɔ ɖe ɖe gbedoxɔ Et la qui fi est ɖe o. adoré que le dimanche matin. Eye kɔsiɖa gbe ɖeka ŋdi kanya gbe va On subɔe o. doit l'adorer partout. Teƒe sia teƒe ne le ɖe Mawu Parce que la subɔ nɛ. Bible dit, eh bien, les vrais adorateurs adoreront Dieu en esprit. Elabe Biblia gblɔ eme kɔ nyuie bena subɔla vavãwo la woasubɔ le Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Les peuples juifs avaient le même problème. Yuda dukɔ ɖe kuxi ma le wotsɔ Et dzi. cette pensée était développée lorsque Jésus a rencontré la femme samaritaine. Eye wobe susu va de ŋkɔ le esime Yesu Kristo do go Samaria Cette nyɔnua. Idée-là était bien développée avec l'entretien que Jésus a eu avec la femme samaritaine. Susu ma va de ŋkɔ le esime Yesu Kristo va do go kple Samaria nyɔnua. Quand la femme disait à Jésus, Eye le esime nyɔnua le gblɔ na Yesu bena. Nous, nos parents nous ont dit que nous devons adorer à Jérusalem. Mía tɔgbuiwo ɖe gblɔ bena Yerusalem wòle be míasubɔ C'est le. Là-bas qu'on l'adore seulement. Fi ma ɖeɖe kpo ne mi ye mi va subɔe Mais le. toi, tu dis quoi? Ewɔe ye gblɔ be leke. C'est la même chose que nous faisons aujourd'hui. Egbe ma nu ma wɔm míatsɔ mi le egbe. Notre Dieu, nous l'avons casé au temple. Míabe Mawu ɖe mi tsɔe da ɖe xɔ ɖe me kpo be le fi ma. Et c'est seulement le dimanche matin qu'on va le Kɔsiɖa gbe rencontrer. ŋdi kpo mi yia be subɔe. Quand on sort les dimanches, Eye ne mi tu le kɔsiɖa gbe kpoa. Il n'est plus, on ne l'adore plus. Ŋgba mi gba le subɔe o. C'est ça que tu fais. Nu ma yi wɔn yɛ le. Quand tu es à l'église, Nu be le tsɔtsi me. tu parais blanc. Ewɔ na Abe le ɣe ele le Tu nyuie le parais vraiment un adorateur. Ele abe subɔla nye ne. Mais quand tu sors, Vɔa ne wo be do go ɖe. Regarde ta vie. Kpɔ wò agbea ɖa. Regarde ce que tu fais seul. Kpɔ nu ne no ŋutɔ ɖeke Regarde bɛ ce tse que tu wɔna fais ɖa. dans ton service. Le wo dɔ me Regarde nu ce ye que tu wɔe fais dans ton marché. le. Wo asime nu ne Regarde wɔe ce le. que tu fais ailleurs. Enu ne wɔ le teƒe Regarde ce bubua. que tu fais la nuit. Enu ne wɔ le zã me. Regarde ce que tu fais dans les maisons. Le wo aƒe me nu ne wɔe Regarde le. ce que tu fais ailleurs. Kpɔ nu ne wɔe le ɖa. Pourtant, le dimanche, tu viens adorer le véritable Dieu. Le yɔ katã me la kɔsi ɖe gbe va subɔ nyateƒe Non, Mawua. notre Dieu ne se trouve pas seulement dans le Míaƒe temple. Mawua ɖe mebe gbedoxɔ me ɖeɖe ko wòle Il est o. trop grand pour y rester. Ekeke bena wòanɔ On gbedoxɔ doit me. l'adorer partout où nous Woɖo la sommes. subɔe teƒe sia Nous devons teƒe. lui démontrer que nous sommes ses vrais adorateurs partout où nous nous trouvons. Míɖo la ɖe fie bena nyateƒetɔ asubɔla vavãwo míenye le afi sia fi Trois, míele. ce Dieu n'a besoin de rien du tout. Etɔ̃lia, Mawu ma Mawu hiã naneke C'est un ŋutɔ. Dieu qui s'autosuffit. Enye Mawu yi ne su le eɖokui si. Il n'a pas besoin que quelqu'un lui donne quelque chose. Mehiã be ame ɖe ane nane hafi wòanɔ Il n'a agbe. besoin de rien. Naneke ŋutɔ mehiã kpɔ. Ni conseil d'un individu. Alo abia ame ɖe be toɖoƒo nya o. C'est un Dieu qui est suffisant. Enye Mawu yi ne su le eɖokui si. Quatre, Enelia, c'est lui seul qui donne la vie, eya ɖekae nana agbe. La respiration et toutes choses. Eye gbɔgbɔ kpakple nu bubuwo katã yae nana. Frère, c'est Dieu qui donne la vie. Nɔvinye, Mawu ye nana agbe. S'il dit aujourd'hui, Ne gblɔ gbe be ɖe. Rejoins-moi, Wɛ va gbɔnye. Tu n'as pas de mots. Nya ɖo kpɔ mele asi ya gbɔ. S'il te dit ce matin, Ne gblɔ ŋdi ka ya be ɖe. Frère, rejoins-moi, Nɔvinye kpɔ va gbɔnye. Tu n'as pas de choix. Naneke. C'est à Dieu la vie. Mawu ɖekae nana C'est agbe. lui qui détient le monopole de la vie. Ye ɖekae lé agbea ɖe te. C'est lui qui tient la vie dans sa main. Ye ɖekae tsɔ eƒe agbea ɖe Ta agbea ɖe te ame sia respiration ame se agbe ɖe trouve te. dans ses mains. Eye nu sia nu le eƒe alɔ me. C'est pourquoi fais doucement. Eya ŋuti wɔ blewu. Frère, fais doucement. Nɔvinye wɔ blewu. Ta vie est dans les mains de Dieu. Wò agbea ɖe Mawu ƒe asi me wole. 5. Atɔ̃lia. Ce véritable Dieu, Dzedzeme atɔ̃lia. c'est Nye lui nyateƒe. seul qui, c'est lui seul qui a fait de nous un seul sang pour tous les gens humains. Eya ye na bena ame gbagbewo katã ʋu ɖeka le sra le wo dome. Dieu est formidable. Mawu ese ŋutɔ. Il n'a pas changé les couleurs du sang dans les races. Le ʋukawo me alo egbegbɔgblɔ me ɖe metrɔ ame ɖe be ʋu ɖe nu bubu o. Écoutez, Si le blanc, celui que nous appelons le blanc, a le même sang qui coule dans ses veines que celui que nous appelons le noir. Ame mi yɔna be yovo kpakple ame yibɔ ɖe eʋu ne le sa le yovo be ʋuka me ye ke le sa le ame yibɔ hã be ʋuka me. Il a plu à Dieu de former les diverses nationalités, Edze Mawu ŋutɔ nu bena ɖe gbegbɔgblɔ la ye ŋutɔ ya awɔ wo ɖe mais nɔnɔme. d'un seul sang. Eye ʋu ɖeka ekpe le me. Le seul sang qui coule dans nos veines. Eʋu ma ɖeka ekpe le ʋu tsa ʋukawo me. N'oubliez jamais cela. Mi gba ŋlɔ be nyati ya. Quelle que soit ta couleur, Leke ke wo agbaze le. quelle que soit ta beauté, Aleke ke wo nyɔnyɔ le. quel que soit ce que tu es, Nu ka ke na nye o. quelle que soit même ta richesse. Wo kesinɔtɔ nyenye yi ne Et nye o. d'ailleurs, même quelle que soit même votre force, votre Aleke ne forme, wo ŋusẽ le be ŋusẽ le asi esi. même si tu es gros, Nu be gba lolo tsa. même si tu es mince, Nu be gba le tra le tsa. c'est seulement le sang qui coule dans tes veines. Eʋu ɖeka ekpe le ɖi tsa le L'eau wo ne ʋuka coule me. pas ailleurs. Ŋgba kple afi gbogbo ke o. L'acide ne coule pas ailleurs. L'acide ne coule pas ailleurs. Àwọn gblɔ be acide alo aɖi mele srame ɖe ebe Il ʋu me a fait d'un seul sang tout le genre humain. O. Ewɔ amegbetɔ ƒomeviwo katã ɖe dzɔdzɔme ɖeka nu. 6. Adelia dzedzeme Nous adelia. faisons tous partie de la même race. Ewɔ míawo katã míenye nɔnɔme ɖeka. La race humaine. No gblɔ bena dzidzime ɖe Nous dzidzime sommes ɖeka tous míenye. de la race d'Adam. Míawo kpata Adam ƒe Et dzidzimeviwo míenye. personne ne peut s'enorgueillir d'appartenir à telle race ou de telle lignée. Ame ɖeke mate atu aglo bena nye dzidzime aleke metu alo dzɔdzɔme ya ɖe asi nye awo. C'est une véritable aberration de dire que moi je suis de tel lieu, l'autre dit je suis de tel lieu. Ça n'a rien à voir devant Dieu. Enye nyagbɔgblɔ da ɖe nu bena woagblɔ bena nye leke fi bi tawo nye ya ame aleke nye me nye ya enyagbɔgblɔ da Est-ce que vous savez que celui-là qui a créé nous regarde avec avec des mêmes considérations. Minya ame ne wɔ míɔ kpata minya be dzedzeme ɖeka alo asixɔxɔ ɖeka wòtsɔ le kpɔ mia. Un peuple, aucun peuple n'est supérieur à l'autre. Eye gbɔgblɔ ɖeke me to vovo Aucune na nɔvia o. ethnie n'est supérieure à l'autre. Eye ame ɖeke megblɔ bena nyie kɔkɔ Dieu, yi nɔvi en o. créant la race humaine, Mawu le esime wowɔ dzɔdzɔmewo katã et ɖi. nous sommes tous une seule race. Míɔ katã mi tso dzidzime ɖeka me. Nous sommes tous de la race d'Adam. Míɔ kpata Adam ƒe dzidzimeviwo Tous míenye. descendants d'Adam. Eye míɔ katã mi tso Adam me. Sept. Adrelia dzedzeme Il a adrelia. déterminé la durée des temps et les bornes de leur de demeure. Eye le wobe anyinɔnɔme la ke ekeke me alo dzidzime anɔ si ɖa ye ŋutɔ ɖeka gbɔ ye wole. Oui, le temps appartient à Dieu. Ɣeyiɣia ɖe Mawu tɔ ye C'est wònye. lui qui fixe les bornes. Eya ye tɔna liƒoawo. Les bornes de nos demeures. Míaƒe nɔƒe Il be est liƒoa ɖe ye nɔnɛ. au-dessus, il est au-dessus de toutes choses. Eya ye le kɔkɔ le nuwo katã. Huit. Dzedzeme Il anyilia. invite tous les hommes à se convertir et à se repentir. Eyɔ ɔyɔyɔ la ame sia ame na wòatrɔ dzime eye wòava ye gbɔ. Que tu sois de n'importe quelle nationalité. Dukametɔ ne la nye o. Que quel que soit ce que nous considérons, d'ailleurs nous sommes une seule race sur la terre, eh bien quelle que soit ton ethnie, quel que soit ton peuple, quel que soit d'où tu viens, nous avons tous la seule chance de venir à Dieu qu'à travers la repentance. Dzidzime ɖeka míenye dzime ɖeka la togbɔ bena gbegbɔgblɔ vovovowo hã la ke Mawu wɔe ale gbegbe bena míate atrɔ dzime eye míaƒe dzimetɔtrɔ ava eyama gbɔ. La repentance est impérative. Dzimetɔtrɔ la ezi ame sia ame dzi. Il n'est pas dit que les gens de telle localité, eux, ils n'ont pas besoin de la repentance pour venir à Dieu. Wogblɔ du ya ke metɔwo wo mehiã bena woava Mawu gbɔ mehiã dzimetɔtrɔ. Tout le monde qui veut venir à Dieu doit se repentir forcément. Ame sia ame di be ava Mawu gbɔ kpoa ɖe ele nɛ be wòatrɔ dzime Que godoo. tu sois du nord, que tu sois du sud. Etso dziehe alo anyiehe Que o. tu sois de l'est, que tu sois de l'ouest. Etso dzeƒo alo ɣetoɖoƒe Que o. tu sois au centre. Alo ele titina o. Que tu sois de l'Occident, que tu sois de l'Afrique. Ele yevo di o alo ele ameyibɔ dzi me o. Que tu sois de l'Europe. Alo ablɔti ye ne le o. Écoutez, nous tous, la seule condition pour voir Dieu, c'est la repentance. Míatɔ tsi ɖe nya dzi bena ɖe ne akpɔ Mawu ɖe nu yi ne hiã eye kpe nye be natrɔ dzime. Huit caractéristiques de ce vrai Dieu. C'est lui qui jugera le monde selon la justice. Dzedzeme yi ne kplɔ ya ɖo la le gbɔgblɔm bena eye nye ame yi ne ate ava drɔ̃ ʋɔnu xexea C'est lui katã. seul qui jugera le monde. Ye ɖeka atrɔ ʋɔnu Il n'y aura xexea. pas un autre juge. Ame ɖeke ʋɔnudrɔ̃la Il n'y ɖeke aura meli pas un autre avocat. o. Ame ɖe se alo nyanutsola ɖeke meli o. Le seul juge qui va juger le monde dans la justice, c'est Dieu. E ame ɖeka yi ne adrɔ̃ ʋɔnua le xexea katã mea eye nye Mawu. Il voit tout. Ele nu sia nu kpɔm. Il connaît tout. Enya nu sia nu. Il sait tout. Enya nu sia nu. C'est lui le juge. Eyae nye ʋɔnudrɔ̃la Frère, ɖeka. c'est Dieu seul qui est juge. Nɔvinye Mawu ɖekae nye ʋɔnudrɔ̃la. C'est lui seul qui est juge. Ye ŋutɔ ɖeka le eɖokui si Il eye ʋɔnudrɔ̃la. jugera. Eye atrɔ ʋɔnu. Bientôt. Zã ɖe ya. Il jugera ce monde. Adrɔ̃ ʋɔnu xexea me. La dernière chose que nous pouvons connaître de ce Dieu, Enu mamlɛ míate akpɔ do dzesi le be dzedzeme ye la. personne ne peut échapper à ce Dieu. Ame ɖeke nyati ya meda Mawu ƒu o. Que personne ne peut l'échapper. Ame ɖeke mate Fuir ce si Dieu, ɖa le enu o. non, personne. Awo, ame ɖeke mate si ɖa le Tu enu. peux monter au ciel. Ate lia yi ɖe dzia. Tu peux monter, aller au-delà de la terre. Ate be anyigba me mlɔ enu eye si le Tu anyigba peux me. aller au-delà de la mer. Ate yi ɖe atsiaƒu ƒe glogloƒe. Tu ne peux pas échapper Dieu. Mate me asi le Mawu gbɔ. Tu ne peux pas le fuir. Mate si le egbɔ C'est la. ce véritable Dieu que nous devons Mawu adorer. vavã ma gblɔm mi le la. C'est le véritable Dieu que nous devons adorer. Eye nye nyateƒe vavã. C'est à ce Dieu que je t'invite à venir. C'est à ce Dieu que je t'invite à venir. Mawu ma gbe me le wɔ yɔnɔ be nava. Viens au véritable Dieu. Va Mawu vavã ma gbɔ. Oui, tu fais l'effort pour te démontrer religieux. Ele dze agbagba bena ye nye subɔla. Tu as démontré de X à Z ou bien de A à Z que tu es un véritable religieux. Wo ŋutɔ nate ŋu tɔ asi enɔ dzi tso A kple Z me bena nye Comme Mawu subɔla. l'exemple des Athéniens. Voa kpɔ Atenia be kpɔɖeŋua ɖa. Mais bien le véritable Dieu, Wɔ wova Mawu vavã gbɔ. il t'invite Ele yɔ xo à te repentir, bena wòatrɔ dzi me. à venir à lui. Bena va egbɔ. Parce que lui, Elabena eya la. c'est lui seul qui va juger le monde. Ye ɖeka ke va trɔ ʋɔnua xexea. Personne ne peut échapper à ce Ame Dieu. ɖeke mate ŋu si le ye gbɔ. Viens à Dieu. Va Mawu gbɔ. Amen. Amen. Seigneur, merci pour ce message. Aƒetɔ, akpe na wò ɖe nya ya ta. Oui, Seigneur, nous voulons t'adorer. Aƒetɔ, mídi míasubɔ wò. C'est vrai que beaucoup par ignorance Ele me bena ame le manyamanya me la ont vraiment adopté d'autres dieux. Wotsɔ mawu bubuwo be yewoasubɔ. Ils ont créé des temples pour ces dieux. Eye wowɔ vodukpawo na woƒe mawuwo. Ils ont créé des créneaux pour ces dieux. Eye wo ŋutɔ wotsɔ dzidzɔme ne be netsɔ da ɖe na wo. Et ils ont trouvé leur manière de l'adorer. Eye wo ŋutɔ tsɔ mɔnu yi ne wotɔ subɔ Mais nɛ. ce message vient nous réveiller Vɔa mawu nya va ʋu to na mi. Que tu es seul Dieu, tu es Dieu. Bena wò ɖeka nye Mawu ɖeka. Tu n'as pas de comparable. Ame ɖeke mesɔ ku o. Et on ne peut pas te remplacer avec un Ame autre. ɖeke mate ŋu tsɔ bubu atsɔ ɖɔli Oui, o. Seigneur, c'est à toi que j'invite ce peuple à venir. Mawue me yɔ dukɔ ya bena va. Révèle-toi à chacun d'entre Ɖe eux. ɖokuiwò tɔ fia wo dometɔ ɖe sia ɖe. Révèle-toi à ces dieux Ɖe ɖokuiwò fia de Mawu la mawo. même manière que tu t'es révélé aux Athéniens à travers Paul. Nɔnɔme ne ɖe ɖokuiwò tɔ fia Ateniatɔwoa. Seigneur, utilise ce message pour te révéler au peuple Zã togolais. nyati ya na tsɔ nyateƒe fia dukɔwo katã À le Togo. toutes les personnes, à toute la population togolaise. Togo dukɔ katã zã nya ya na tsɔ Révèle-toi hã à gbɔ o. tout le monde. He va ame sia ame gbɔ. Quelle que soit son ethnie, Meka gbegbɔgblɔ wònye quel o. que soit son rang. Kɔkɔme le si o. Seigneur, je prie maintenant au nom de Aƒetɔ, mele Jésus. do gbe ɖa le Yesu ƒe Afin ŋkɔ me. que tu te révèles à ce peuple. Bena ɖe ɖokuiwò tɔ fia dukɔ Pour ya. qu'il puisse mieux te connaître Ale be woadze si wo tɔ wu. et bien t'adorer. Ne woasubɔ nyateƒetɔ. Bénis ce message dans les cœurs. Yra nyati ya le dziawo Au me. nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Shalom. Ŋutiafa na mi.